Udah lama nunggu di mari. Apa mungkin ketua lagi ngisi ilmunya? Gue juga sama, Bang. Gue udah gak sabar buat kedatangan ketua. Iya, kenapa? Hah? Ya tangkap dulu, Bang. Mana? Itu dia. Coba lihat. Oh iya, iya. Kayaknya mau kemari, Bang. Kita lihatin, Bang. Bidadari dari mana ini bidadari? Wahai kau pemuda, begitu tampannya dirimu, sampai aku tergoda dengan ketampanan. Tapi aku tidak suka dengan temanmu. Bunuh dia. Hai, kegantenganmu membuat aku terpesona. Kiranya engkau akan kujadikan suamiku. Tapi aku tidak suka dengan dia. Bunuh dia. Pokoknya, gue harus bisa dapetin cewek itu, gimana pun caranya. Karena kecantikan dia membuat gue terpesona. Hahaha. Gimana pun caranya, gua harus bisa dapetin wanita yang tadi. Haha. Jangan sampai keduanan si Jaka. Hah. Sebelum si Jaka ngedapetin dia, gua dulu. Hahaha. Jaka, lu mau kemana? Gue mau paranin cewek itu. Apa-apaan lu marahin di cewek? Lu gak bisa dapetin dia. Barangan lo. Sebelum lu dapetin dia, langkain gua dulu. Enteng bener omongan lu. Ah, udah lu jangan macam. Ah. Sebelum lu dapetin dia, langkain gua dulu. Baru lu bisa dapetin dia. Tampan apa lo? Udah diam. Ah. Nah, Jaka, udah lu jangan main macam. Sebelum dapetin dia, langkain gua dulu. Detik ini, hari ini, gue bakal langkain mayat lo. Ah. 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 Aja gua. Ah, ah, ah. Sebelum lu dapetin dia, gua habisin lu nih hari. Hah, hah. Boleh juga permainan lu, Jack. Hari ini gue nggak mau kalah. Ah. Mampus lu, Jack. Kan gue bilang, lu nggak bisa buat dapetin cewek itu. Ah, gua habisin lu. Ah. Mampus lu, Jaka. Ah, Gua nggak mau kalah sama lu. gua habisin lu nih hari. Stop! Apa-apaan ini perkelahian ini? Kayaknya masalahnya wanita yang tadi kagak beres. Sehingga anak buah gua bisa berkelahi. Sampai lupa ingatan. Kayak ada yang gak beres nih, anak buah gua. Seperti kena guna-guna. Bang. Bangun. Bangun. Ayo, bangun. Sepertinya wanita itu bukan wanita sembarangan. Kalian udah kena terpengaruh dengan guna-guna kecantikannya. Sepertinya wanita itu wanita siluman. Lebih baik sekarang juga kalian akan saya kasih sebuah benda untuk mengelahi dia. Dari laut pulang ke darat, dari matahari pulang ke bulan, dari langit pulang ke bumi. Ini tahu masuk. Pulang. Kalian pegang benda itu untuk mengalahi wanita siluman. Sepertinya dia bukan wanita sembarangan, bukan wanita biasa yang udah kena mengaruhi pikiranmu sehingga kamu bisa berkelahi dengan saudara sendiri. Mumpung belum jauh, baik kita kejar wanita itu. Baik, Pasti ketua. dia masih ada di wilayah sini. Iya, baik, ketua. Mari kita kejar. Baik. Wanita itu belum jauh. Alhamdulillah kita udah sampai di dermaga ini, Bang Toha. Benar, Bang. Iya, Bang, akhirnya kita bisa ngelewatin badai yang segitu gedenya. Iya. Kita tidak mengira-ngira badai segede ini. Masih untungnya kita terselamatkan, Bang. Ya, alhamdulillah. Aduh, Bang Toha. Iya, Bang. Gimana nih, Bang? Masa sepanjang hari kita, Bang, harus begini, Bang, diterpa badai terus, Bang. Penghasilan kita dari mana, Bang? Kalau bukan dari laut. Ya mau bagaimana lagi, Bang, emang resikonya seorang nelayan kayak gini. Aduh, Bang, mana malam angin gede, kencang kita melewati badai. Kita pikirin juga anak bini kita. Masih untungnya, Bang, nyawa kita terselamatkan, Bang. Iya, alhamdulillah. Biar kita bisa sampai di tujuan, di dermaga. Betul, Bang. Sekarang kita gimana, Bang? Parni, maafin Abang Toha ya. Abang pulang telat. Pastinya Neng ngarep-ngarep kedatangan Abang. Tapi mau bagaimana lagi, Neng? Karena di laut juga ombak segitu gedenya. Abang berusaha untuk menyelamatkan diri Abang beserta teman-teman Abang. Udah, Neng tunggu kedatangan Abang ya. Bang. Iya, ada apa, Bang? Ya, Bang Jarot. Kayak ada cewek tuh, Bang, perempuan, Bang. Mana? Nah itu, Bang. Wah, iya, Bang Jarot. Juga itu cewek. Iya, Bang. Saya baru ngeliat, Bang. Siapa namanya ya? Kurang tahu saya. Saya Saya juga baru ngeliat Bang Jarot. Waduh bang, kalau ayah bang kalau punya bini kayak gitu bang, senang minta ampun bang. Iya juga. Ini kayak bidadari ini kayaknya. Perasaan bang bukan warga sini dong. Kayaknya saya belum pernah ngeliat Bang Jarot. Iya, kayak juga baru ngeliat bang. Bukan Bener ya? main cakep. Mana itu ya? Bang Toha, kayak ada cewek cakep, Bang. Kayak bidadari. Ah, lu ke cewek kayak apa ya lu? Kenal nggak Bang Toha? Cewek siapa itu? Anak mana? Ya, lu nanya sama gua aja kagak tahu. Ya kali abang kenal. Perasaan bang kayak bukan warga sini dia bang. Eh baru ngeliat. Kayaknya sih Iya, saya juga baru ngeliat. Bukan main bang. Dari bodinya bang, dari wajahnya cantik bang. Eh, secantik apapun bidadari, gak bakal menggoyangkan iman gua. Karena gua udah cinta mati sama si Marni. Dia cinta abadi gua. Paham lu? Tuh bang Tohir. Inilah contoh nih seorang lelaki yang sejati. Dan Kayak kayak kita kita, kita orang ngeliat perempuan sedikit pun Udah jelalatan mata. jelalatan. Astagfirullahaladzim. Cakep juga sih itu perempuan. Emang benar cakep. Bang Tohir, tolong ya. Ya, Kayak udah sore nih. oke. Takut di rumah nyariin. Mau balik lu? Iya Bang Toha, saya mau balik dulu ya. Yaudah. Bye-bye ya. Ya, Bang Toha, kita balik duluan ya. Ya. Ya, kita balik. Balik. Begitu sombongnya wahai kau manusia, tidak menganggap kecantikanku, kan kujadikan engkau budakku. Neng, Iya bang, kalau boleh tahu nama Neng siapa? nama ayah Cahaya bang. Nama bang siapa? Nama saya Iya. Toha, Neng. Oh bang Toha, Iya. Neng ngapain di mari? lagi cari angin bang. Sore-sore iya. Nggak bahaya lu, Neng. Bisa. Iya, apalagi kamu wanita. Oh gitu ya? Iya. Bang, bang, bang. Kenapa Bang? Berhenti bang. Kenapa Bang Jarot? Kayaknya ketinggalan bang. Barang Pakaian kita bang. ketinggalan. Pakaian kalau nggak salah. Pakaian. Juga dah. Kita lihat lagi. Ayo dah. Masya Allah. Cahaya. Kamu cantik banget. Kamu seperti bidadari Cahaya. Kamu mengalahkan cantiknya istri saya yang di rumah. Nek, maukah kamu jadi istri saya? Bener? Sungguh? Ayo, Neng. Cantiknya luar biasa. Astagfirullahaladzim. Bang Tohir, itu bukan Bang Toha. Kenapa dia bisa jalan sama si perempuan itu bang? Waduh, iya Bang Jarot itu. Bang Toha. Tadi kita dinasehatin sama dia. Gimana Bang Tohir? Bang Toha udah bisa seperti itu. Tadi dia bisa bang, nasihatin kita bang. Bisa-bisanya Bang Tohir. Bang, sekarang kita ambil pakaian kita bang, nggak ketinggalan. Ayo dah, Bang. Ayo lah. Ya. Itu kayak temennya Bang Toha, Bang Tohir sama Bang Jarot. Bang Tohanya kemana ya? Coba deh saya tanya.